Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere öksürüğü şıp diye kesen doğal bir şurup tarifim var. Bu şurubun içerisinde günlük hayatta tüketmemiz gereken doğal besinler bulunuyor. O yüzden bu şurubu bebeklere, çocuklara, yetişkinlere gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Yapımı da oldukça basit ve kolay. Eğer ki çok yüksek bir enfeksiyon yoksa doğrudan etkili olan, çok çabuk rahatlatan bir şurup. Buyurun hemen tarife geçelim. Bir silme yemek kaşığı kadar tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağını cezvenin içerisine alıyorum. Ocağın üzerinde eritiyorum. Yakmadan eritmeye özen gösterin. Tereyağımız sıcakken işlem yapmamız gerekiyor. Tereyağın içerisine dolu dolu 3 yemek kaşığı pekmez ilave ediyoruz. Ben dut pekmezi kullanıyorum evde. Dut pekmezi tüketiyoruz. Dut pekmezi, üzüm pekmezi hangisi varsa evde onu tüketebilirsiniz. Bu sizin tamamen damak tadınıza kalmış. Dolu dolu 3 yemek kaşığı pekmezi içerisine ilave ettikten sonra 3-4 damla da limon sıkıyorum içerisine. Eğer ki bebekler için hazırlıyorsanız limon oranını azaltmanız gerekiyor. 1-2 damla olarak hazırlamanız gerekiyor. Tereyağı, limon, pekmez, bunları güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Tamamen homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Bu şurubu her seferinde taze taze yapmaya özen gösterin. Oranlarını azaltabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tereyağını 2 tatlı kaşığı pekmez olarak da yapabilirsiniz. Eğer ki bebekler için kullanıyorsanız limon oranını azaltmanız gerekiyor. Bebeklerde süt alerjisinin olmamasına özen gösterin. Çocuklara, bebeklere, yetişkinlere gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Ve bu şurubun ılık ılık tüketilmesi gerekiyor. Yaptıktan sonra doğrudan tüketmeye özen gösterin. Tükettikten sonra bir 10 dakika kadar su içmeyin. 10 dakikadan sonra ılık su içerseniz boğazı hızlı bir şekilde temizleyecektir. Ilık bir şekilde tüketirseniz çok çok daha iyi olur. İnşallah sizlere faydalı olur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bebeklere birer tatlı kaşığı, çocuklara birer yemek kaşığı, yetişkinlerde bu oranı da arttırabilirsiniz. Ilık bir şekilde tüketmeye, 10 dakika sonrasında da ılık su içmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı, sıhhatli günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.